Tat kanmei April 13 lou khwan khwang 6:30 zaeng khou Noney Longmai Bazar khou lungc bammei kazanc KP Naman rui Fortuner phuanmei thauna Noney tat khang the twna patmei ganv khou Imphal West District bangc khou naimei Naorem Thong kabam akhat khou Bolero mumei akhatni Alto car hekmei khou guangmei tamei sinmei Arambai Tenggol the twna samei ganv ruh daw rui ding thak lana Fortuner khou rui KP Naman ta kathang key lana meic lun thay makmei nunc guay rui thau guangmei Bolero khou tei tidungclouna nzanglou puk khou KP Naman ta galou duna Fortuner gari tei phungc ta kan the. Fortuner gari khou tei syan swna dangka lak 13 ni kazauh kan e twna sa e. Mobile phone akhatni kazauh e twna ni sa e. Mi tuang lam hei kage naimei zaucsin gulou khang Noney Police khou ni che tiilou kan the akhatni kage naimei authority khou ni tiilou kan the twna sa e. Tiki thu asei nganvmei lungc khou bu padeih hianna gangmei ganv khou kage naimei taanv duan taanc patlou timakpui zaeng rui Noney Longmai khou Rongmei Naga Youth Organisation Manipur President Richard Kamei, Rongmei Naga Student Organisation Manipur President Daichui Gangmei khatni gari maan kanmei kaikhunhmei kaguay le asei hei chammei nunc guay le kariuna press conference ta kei kan the. Mbuna KP Naman hei Noney khou naimei ABCI company khou raw material supplier swna bammei e twna sa e. Ntaw Manipur khou Taimei khatni Kukimei rih sw bammei ganv khou Rongmei aniw rui chuzaenghmei phungc guang khang karamna ryanramei khou keylou bammei guay tei nkhalou nuhmei nkhalouna guang e. National Highway 37 khou tat bammei puat phungmei gari azuh ta khamnammei patpui ganv khou khalou zimei khalouna guang e. Imphal khou lungc bammei Rongmei zat akhatni ching khou rui kaimei Rongmei azuh ta cheng khou syan kakhamei gari sw kasiloumei, bai kabiuloumei khatni problem azuh nai guang kan sini Manipur khou bammei zat kathuih khou chuzaenghmei kahawpui zaeng rui Rongmei CSO kaguay rui nunamei phungc guanglou dadatna guang e. Mbuna sei September 4 khou rui kahowna zaeng 15 lungc khou Fortuner gari syan lak 13 akhatni mobile phone tei Noney Longmai khou swan guang mak tuang nai thei sisuaimei patpui ganv khou Rongmei zat rui karit laalou lak ge twna asei Longmai Noney khou chammei nunc le Rongmei Naga Student Organisation Manipur President Daichui Gangmei, Rongmei Naga Youth Organisation Manipur President Richard Kamei khatni gari maan kamei kaikhunc kaguay le dungc kariu kamei khou tei sa kan tuang e. Ministry of Railway Information, Broadcasting, Electronic and Information Technology, Government of India rui Tamenglong Assembly Constituency MLA Zanghiamlung Panmei khou tithay guan kamei thei layna Akashvani akhatni DDK Imphal khou mpuimei tuang taanv duan nai khang lamlu, runningmei lu, chapriak kariak lu hei nai puni the twna Prasar Bharati rui tithay guang kan the. Tat kamei tingmik asa hu thang Imphal West District Lamsang Subdivision bangc khou naimei Koutruk Kadangban akhatni Senjam Chirang ntaimei kailuang nunc khou Kukimei militant rui drone sinswna bomb kap kanmei khatni RPG kap kanmei khou ntumei katingkum 31mei thei kanmei akhatni mansei gaanv 12 daw kabiu kanmei tei Tengnoupal MLA Letpao Haokip rui mastermind swna tatkei kanmei tuang e twna Hindu Mahasena Delhi rui tiipat kanmei se khou sa kan e. Letpao Haokip ta Hindu Mahasena Delhi North East Headquarter Shillong khou zaeng 10 lungc khou guang nina e twna ni sa kan e. Mbuna sa kamei kiu thu Letpao Haokip bammei bam khatni mi tuang lam kaguay khou dinc thanlou ngammei nai thei dangka lak 1 tii puni e twna Hindu Mahasena Delhi rui sa pat kan e. Doctor Angomcha Bimol Akoijam rui ANI interview khou sa kamei kiu thu Manipur government hei chwn cham makna kalang patmei kangbu e. MLA minister asa rui separate administration nei bam, asa rui Kukimei khang separate administration tii nuh mak ge twna sa bam, Chief Minister rui ni separate administration tii ni tuang rap mak ge twna bammei rui dinhmei thu Manipur khou ntaw taw patna bammei rih hei chuzaenghmei tabui nungc sini guang ngam ni tuang rap mak ge twna sa kan e. MLA minister kaguay hei chwn cham makna kalang kalang bam ngam the twna ni sa kan e. Manipur MLA minister chwn cham khatni thei Manipur tuang suri hei thu ntha khang chiuna de twna ni sa kan e. MLA minister kaguay chwn cham rey khang kage nai e twna sa kan the. Dawlanei zingbangc khwang 11 zaeng khou Nagaland Chumukedima tuang Pherima kailuangc khou mulai daina zay khou rui maansei ganv thumh thei kan the, maansei mpeyna kabiu kamei nai the. Khatni meic asak ta phutow makna bam e twna ni sa e. Dimapur Police akhatni Chumukedima Administration rui mulai zaymei bam khou tei zaucsin guna bam e twna sa e. Dimapur, Kohima chaeng mulai kai thinglou kan the. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio rui lung hamh makmei ndauh kan the. Mbuna state government rui mbuna mulai zay kamei bam khou tei phu zin kaina bam e twna ni sa e. Khatni NHIDCL ta katumhmei lungc khou chaeng tei normal guang dat khang kasiamh puni the twna Chief Minister tei rui sa kan e. Manipur khou suri rui ryanrana bammei kaganv khou driver akhat swmei panty hei ryanramei mpeyna ariuna khatni Manipurmei kaguay khang napcham kandui phungcna zinghmei gaanhmei kaganv kaguay tu khang zang khang thay makna gari thauna guangmei ganv khou nkhalou khang bammei Manipur police personnel kaguay rui gari driver kaguay khou syan kakhamei thiak hei tingsang sina tei guang e. Asei nganvna gari kaguay khou syan kakhamei thiak hei tanahmei thiak kumna ta kaina bammei hei driver swna bammei kaguay rui nungai makmei lanni makmei ndauh kan e. Chief Minister N Biren Singh rui action laalou khang ni sa kan the. Cham nganlou the. CK Global Vlog zauclouna bammei guayna ta thuanc ku the. Mi tuang vlog ti hei meic guayna ruina support swlouna subscribe swlou pu o, kakum kaganv tuang chammei guayna thay chamlou khang tithaymei tuang e. Thuanc ku the.